Are bukhulai sai tongkha. Roksi tongmani. Ano busuli se mona ma hogo. Mangso benjan. Hello guys, welcome back S Vlog. Guys, tini khe ang thundrile, sorry, boroi lak susanai. Naitongdi friend chong, chwng tabok ready khlainai. Hor musung sa bagwi dakti no munani bagwi. So guys, finally moso mungkha, oro no tabok moso ngonai, danai, naimanai. Oro khe akaran tongo. Akaran one piece no ronai. Pura khe pura, pura munkha ba. Abo mungkha aro mungsa khainaiya. Naimanai e rokha. Som aswk bisi phano roi mano, bisi rokha hinkhe bo dakti no munnai. Ke tamni hinkhe som bisi kisa rokha, mukhui dara joto rojanai oro tei bisi som hantani mannai. Oboni bagwi rokha. So guys, finally moso complete. Yagra jakha. Tano nai ade. Mukti rok ta kalai di khe. Phure da di rok. Chwng kono abo nungra chaya. Pura fresh khe chanai. Poriskar. Hor rogo ta chadi. Adro phung rogo ta chadi. Khe oborok jotoni obo usuk. Som usuk usuk kai rodi. Aro kisa ma rogo mukhe hinkhe, dui, tin. Tilo kalai khe de. Tasty. Chani se musukha. यहाँ पे मिर्ची डालो, मिर्ची। देखो, बहुत टेस्टी होने वाला है। But imana kota rok se. Or kisa kasal khaidi. Kemana? Thongma nai khai ma. Ang test khai sakha, ang bo chanai. Birat no thogo, birat no thogo. Imana busuli mono khalai ba. Khi kala kosto wngo. Noro sanai de. Norok are khe ta sadi. Mosor are sadi norogo. Ano busuli se mona ma hogo. भाई साहब, खा सकते हो। अच्छी बनी है, अच्छी। Emang umayu. भाई, इतना मिर्ची लिटरली मैं अभी तक कभी नहीं खाया हूँ। Ma. Ang busuk mai kha. Nai mane pura kulum twi. ओ भाई, मेरा मुंह जल रहा है। ओ भाई, मेरा मुंह जल रहा है। यहाँ पे नजर डालो, देखो भाई, इतना। O rok se sasukha. Norok are khe sari. Roksi tongkha. Phencho kok sanai bo jora kwrwi kha. Are bukhulai sai tongkha. Roksi tongmani. Hello friends, song bahai norok naima khana emon interest borok le emon lok sijalaikha. Ang khe kabang loksijak ya, loksijago. Kono chwng kok sai manya. Borok lai bahai wngkha naidi. Ani monai song. Akhe pura chai manliya. Bad baki no mama songno talai rwkha. Mama papa song borok chadi hiye. Khe borokno chagwi complete khaisinai. Chwng lai tei phardiya. Belai no kosto. Kok rok salai manliya. Borok lai. O kukha borok. Hakhe friends, obo hai video norok continue jotoni naimanani bagwi hinkhe friends, please subscribe khaidi, like, share, comment khaidi, norok tamo hing. Like, share, comment khaisari. Norok ari nutun nutun video naini khlai. Sari sini video rok naini khlai norok subscribe khaidi. Tabuk khorok se salama diya. Pore sano. Naima khana ano bahai emon pura pura iri iri si thangkha. Bong obo joto twi kulum twi kulum twi friend chong. Ake chwng kok rok bisi saya friend chong chini video aswk nongnai. Ake paithak jora norok no kaisa sani muchukgo subscribe khaidi khaya ko hinkhe please all notification on khai tongdi. Ake aswk nongnai tini video. Jotono hambai.